السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة يونس، ayat 20 ni, insya-Allah taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها. وترهقهم ذلة. ما لهم من الله من عاصم. كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. أولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Untuk orang-orang yang berusaha menjadikan amalannya baik, dikurniakan segala kebaikan serta satu tambahan yang mulia. Dan air muka mereka pula berseri-seri, tidak diliputi oleh sebarang kekeruhan dan kehinaan. Mereka itulah ahli syurga, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Dan untuk orang-orang yang melakukan kejahatan, syirik atau maksiat, balasan tiap-tiap satu kejahatan mereka ialah kejahatan yang sebanding dengannya, serta akan ditimpakan kehinaan. Tiadalah bagi mereka perlindungan dari seksa Allah. Muka mereka hitam legam, seolah-olahnya ditutup dengan beberapa bahagian kegelapan dari malam yang gelap gulita. Mereka itulah ahli neraka. Mereka kekal di dalamnya, wal iyadzubillah. Astagfirullah. La haula wala สำหรับบรรดาผู้กระทำความดี จะได้รับความดี และจะได้เพิ่มขึ้นอีก ความหมองคล้ำและความต่ำต้อย จะไม่ปกคลุมใบหน้าของพวกเขา ชนเหล่านี้แหละคือชาวสวรรค์ พวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล และบรรดาผู้ขวนขวายทำความชั่ว การตอบแทนความชั่วด้วยความชั่วเช่นกัน ความต่ำต้อยจะปกคลุมพวกเขา ไม่มีผู้คุ้มกันพวกเขาให้พ้นไปจากอัลลอฮ์ได้ เสมือนว่าใบหน้าของพวกเขาถูกปกคลุมด้วยส่วนหนึ่งของกลางคืนอันมืดทึบ ชนเหล่านี้คือชาวนรก โดยพวกเขาจะอยู่ในนั้นตลอดกาล الله أكبر. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله. الحمد لله بنعمة الإسلام والإيمان. واعلموا أنهما من أكبر النعم، وكفى بهما من النعم. الحمد لله بنعمة القرآن، وبنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله والشكر لله. Alhamdulillah, dua ayat Allah dalam surah Yunus, ayat 26 dan 27. Surah yang ke-10, juzuk yang ke-11. Dapat kita membaca, mendengar bersama, kita tadabbur, iman dan beramal. Di hadapan Allah yang Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui, melihat apa sahaja bacaan kita dan gerak kita. Apabila hamba bersama dengan ayat-ayat Allah, maka Allah akan membalas ganjaran pahala yang begitu mulia, yang begitu banyak, yang begitu besar sebagai balasan Allah. Dan ialah Allah yang senantiasa bersama dengan kita, أينما كنتم وهو معكم. Di mana saja kamu berada, Dialah bersama dengan kamu. Yang senantiasa mencucuri rahmah, maghfirah, barakah, hidayah, taufik, nurun, iman, ilmu dan amal saleh. Serta beri kekuatan yang begitu kuat supaya dapat melawan nafsu ammaratun bisu dan asy-syaitanir rajim yang menjadi musuh, menjadi seteru, muwas-was, menipu dalam hidup harian kami. Dan berilah kekuatan kepada kami supaya kami dapat melawan, mempelajari ayat-ayat Kamu setiap pagi selepas solat subhi secara berjemaah di masjid, dan angkat darajah yang begitu tinggi, serta beri kesihatan, sembuhan, sekatan daripada segala penyakit zahir batin dari sekira kita. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Masih lagi kita bersama dengan surah Yunus, seorang nabi alaihimus salatu wassalam. Ya Allah Subhanahu wa Taala duk cerita dia, dan dia adalah seorang nabi. Pada pagi ni, للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Tuhan sebut. Tuhan kata bagi mereka atau untuk orang-orang yang berusaha menjadikan amalannya tu baik. Hari-hari duk mikir nak lagu mano amalan dia tu jadi baik. Dan segala amalan dia, ibadat dia tu, apabila buat dengan baik, itulah panggil สุดยอด amalan. แต่ทุกๆ การงาน การกระทำของเรา โดยทำดี ทำให้ดี tu. Nak jadi baik amalan kita tu. Ni ke amalan buat kata สุดยอด nak Allah Subhanahu wa Taala. Sebab kita pernah dengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam terkenal dengan hadis Jibril alaihi salatu wassalam mari jumpa Nabi. มาหาท่าน Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. แปลงร่างjadiรูปร่างมนุษย์. Tak ada jadi rupa Jibril dak lah. Mari cari Rasulullah, tanya Nabi, ما الإسلام، ما الإيمان، ما الإحسان. Lilladzina ahsanu sini makno ihsan doh. Ihsan bermakno wak wi jadi baik, wak wi jadi molek, wak wi jadi come. Sebab amale kito yang kito buat baik itulah sangat suko, sangat diterimo oleh Allah. Buke wak cui-cui โดยผ่านๆ. Semaye kito pun baik, sedekoh kito pun baik, tulung ore gapo sajo pun baik, wak wi jadi molek. Ha, sebab itulah di antaro takrif hadis Nabi sebut Bukhari Muslim, dio kato, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Itu hadis ihsan. Jibril alaihissalam mai tanyo Nabi mulo-mulo, dio kato, "Apokoh iyo Isle?" Nabi royak, "Isle an tashhada an la ilaha illallah." Limo perkaro tu lah. Mako Jibril kato, "Sadaqta." Allah, ถูกต้อง. Jadi Nabi tak kena kato Jibril tu, tak tahu kato Jibril. Dan sahabat-sahabat lain pun duk tengok, tengok sapa Umar kato, "Eh, pelik yo ni." Tengok rupo dio tu seolah kato ore sapa jauh mari. Betul rupo dio tu serupo ore jale jauh mari jupo Rasulullah, tok lutut dio belago ngan lutut Rasulullah. Sambil ambik tange dio tu tok di atas poho Nabi. Tanyo, "Mal Islam?" Nabi pun jawab, "An tashhada an la ilaha illallah." Limo perkaro tu lah rukun Isle. Mako Jibril kato, "Sadaqta." Benar, betul, keno, ถูกต้อง. Tanyo pulok Rasulullah, "Mal iman?" Gapokoh iyo ime? Nabi pun jawab, "An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi." Ni rukun tu lah. หลักการ iman มีหกประการทั้งหมด. "Sadaqta," Jibril kato. Tanyo pulok yang tigo, "Mal ihsan?" Nabi pun jawab, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Tu al-ihsan. Lilladzina ahsanu ayat ni ni. Bermakno, ore yang usaho untuk nok wak bendo baik. Semaye dio pun nok jadi baik, secome-come semaye dio. Sebab semaye yang baik ni lah menjadi semaye khusyuk. Nok jadi semaye khusyuk, keno wak denge baik. Allah, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Mu semaye ni, kalu sebut bab semaye, semaye ni seolah kato mu semoh Tuhe, ibadat mu ni hanyo kepado Allah so, dan seolah-olah mu tu napok Tuhe. Mu tu napok Tuhe. Napok dok kito Tuhe? Tak napok. Tapi napok Tuhe di sini denge ime kito, yakin kito tu. Itu panggil napok. Hok ni hok suk ore tu. Ore Isle tak sepenuh lagi, banyok ore Isle wak maksiat. Nerako Tuhe, keno ime pulok, naik ขั้นตอน yang keduo. Bo buleh duk. Bo ime sepenuh doh, ihsan tu pulok dale ibadat kito kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah Nabi wi takrif ibadat kito kepado Tuhe seolah-olah kito napok Tuhe. เสมือนเราได้มองอัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์. Denge ime yakin kito kepado Allah Subhanahu Wa Taala tu. Sebab itulah kalu kito tak kuaso nok buat ime kito yakin seolah kato kito napok Tuhe, fa innahu yaraka. Mu keno ingat Tuhe tu duk tengok mu sokmo. Tuhe napok mu sokmo. Mu tido Tuhe napok. Ha, mu bejale Tuhe napok, mu duduk Tuhe napok, mu duk kecek Tuhe napok. Ore, kalu ado ore duk tengok kito berjeru selalu doh, apatah lagi Allah 24 je, aina ma kuntum wa huwa ma'akum. Tak ado jadi hamo dio nok derhako Tuhe. Wak molek selalu doh. Sebab Tuhe bersamo kito. Cumo kito yang duk terlucuk kito nge Tuhe tu. Tuhe tak napok kito. Oh, tu duk jadi ya. Subhanallah. Nah, sebab itulah apabilo kito raso kato kito tu napok Tuhe, tapi kalu tak kuaso, ingat kato Tuhe tu duk tengok kito, napok kito, การกระทำ kito, semaye kito. Situlah semaye kito nok khusyuk, nok wak jadi molek semaye kito. Perhati tok ime duk baco. Apo tak tahu kito perhati, kito duk baco. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Buke wak cui-cui dok lah. Keno sudoh-sudoh dok lah. Sebab apo? Tuhe duk napok kito. Allah, tu lah yang dibetuk rupo molek sudoh ibadat kito tubik. การกระทำ kito gapo semuo dio molek come selalu doh. Semaye buke serupo semaye kartun dok. Kalu kito tak dok perasae Tuhe tengok kito gak, atau kito napok Tuhe gak, semaye di kartun. Cu, cu, cu. Kade-kade garu situ, tengok situ, tengok sini, tengok ke atah, tengok ke bawoh. Kade-kade lombek tekok tengok ke bawoh. Tak keno. Di antaro al-ihsan kito semaye nok jadi khusyuk. Suruh tengok mano pak sujud kito tu, pak sujud. Mato kito จ้องมองที่เราจะสุญูด. Itu di antaro khusyuk semaye. Buke tengok kane, tengok kiri. Banyok kito semaye lagu tu. Allahu Akbar. Tak dok khusyuk. Tak dok ihsan ore panggil. Tak jadi molek ibadat kito. Pasal sepenga tak apo gitu. Tengok, cubo kito tengok di pak sujud. Tengok pak sujud lah, yo mai khusyuk selalu dah. Inilah semaye yang berjayo tu sayo kato. Sore mukmin yang semaye jayo, semaye dio khusyuk, nok khusyuk lagu mano? Di antaronyo tengok tempat sujud. Baco serto kato tagi ku nok sujud dan tidak ado amale yang kito dekat denge Tuhe ketiko mano? Sujud tu. Aqrabu ilallah, aqrabu apo ni? Aqrabu abdi ila li rabbihi wa huwa sajidun. Nah, sore hambo yang paling dekat denge Tuhe ketiko dio mano? Dio tunduk sujud pado Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makno kato kito duk baco tagi ku nok sujud. Tu sujud dio panggil สุดยอด amale semaye. Allah, kito buleh sujud Tuhe ni, masya Allah. Gapo lagi lebih mulio, lebih lagi, apo lagi lebih indah. Ketiko kito sujud Tuhe tu lah. Sebab tu lah semaye, tengok di tempat sujud ni molek. Di situ lah yang mari tawajjuh molek. So khusyuk pado Allah Subhanahu Wa Taala. Melainke setengoh ulama kato, ketiko kito tahiyat yo. Tahiyat tu sunat jugo kito tengok tempat anok jari kito tu. Ketiko tahiyat tu. Lain daripado tu, tengok tempat sujud. Sebab tu lah ketiko kito tahiyat tu, tok tange molek, tok tange molek. Lutut kito bek ni kito tok tange wi samo denge lutut. Jange wi lebih, jange wi lek belake, tok wi samo denge lutut. Tok wi samo denge lutut. Jange wi lebih. Ore tu duk lebih ni, maye. Tok tahiyat tange lutut. Tak keno. Tak keno. Itu panggil ihsan. Wak lagu mano ihsan? Kito semaye tak dok doh sejak nok ihsan. Tok tange wi samo denge lutut. Ketiko tahiyat, buleh jugo kito tengok tempat kito tu. Tahiyat tange kito tu. Lain pado tu tengok tempat sujud. Allah, lillazina ahsanu. Tuhe kato, untuk ore-ore yang berusaho menjadikan amale yo tu baik. Ore lagu ni, ni gapo? Al-husna. Allah, Tuhe akan bagi balah dio di akhirat nanti. Al-husna, kato ulamo, syurgo. คนที่ทำความดี mako วันอาคิรัต เขาจะได้รับสวรรค์จาก Allah Subhanahu Wa Taala, itu al-husna. Subhanallah. Dan tak cukup denge syurgo jugo. Gapo lagi? Wa ziyadah, tamboh lagi. Tamboh lagi. Sok buleh nombor 1 doh. Oh, wi รางวัลชมเชย lagi. Hadiah ado lagi. Subhanallah, itulah ahli syurgo. Sebab itulah ulama kato, wa ziyadah sini tak dok doh nikmat sepaling-paling besar, iaitu ahli syurgo buleh tengok Allah, napok Tuhe di akhirat nanti dale syurgo. Subhanallah. Itulah ziyadah tamboh sebagai แถม. Apatah lagi, gapo lagi yang paling indah, gapo lagi yang paling indah sebagai tambahe bagi ahli syurgo esok, buleh tengok Tuhe. Allah, สุดยอด. Kito duk atah dunio ni banyoknyo บุญคุณ Allah wi kito. Semari hari, sehari hari kito duk semaye dio, tapi kito tak leh tengok dio. Atah dunio tak leh tengok Tuhe. Di situlah apabilo buleh tengok Tuhe di akhirat esok, Masya Allah, itu adalah sebagai tambahe nikmat bagi ahli syurgo. Setengoh ulama kato, neh, kalu suruh pilih mati esok, duk dale syurgo denge buleh tengok wajoh Tuhe atau zat Tuhe, mu nok hok mano? Yo kato, nok tengok zat Tuhe lebih lagi daripado nok duk dale syurgo. Itulah wa ziyadah. Kato di sini, tambahe yang mulia itu ialah melihat zat Allah Azza wa Jal di dalam syurga Allah. Apabila buleh tengok wajah Tuhe dah atau zat Tuhe dah, wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhillah. Dan air muka mereka pula berseri, senyum. Allahu Akbar. Wujuhun yawmaidzin nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajoh muko ore berime hok duk dale syurgo esok ni senyum seri. Allah, napok sinar. Ila rabbiha nazirah, kepado Tuhe mereko lah, kepado Tuhenyo lah nazirah, pakat duk lihat tengok belako. Subhanallahil azim. Itulah wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala zillah. Tidak diliputi oleh sebarang kekeruhan dan kehinaan. Tak dak doh. Nok royak kato ahli syurga esok muko yak keruk tengok Tuhe, dak. Tu ahli nerako. Dan jugok muko dio jugok gapo, wala zillah, tidak napok hino dak doh. Adalah nadhirah, berseri suka senyum. Dan dia adalah satu nikmat yang paling indah sekali bagi ahli syurga. Subhanallah. Allahumma ja'alna min ahli jannah. Ni dari akhirat ni. Maka dia kata, ulaika ashabul jannah. Mereka itulah tuan syurga. Ashab makna tuan syurga. เป็นชาวสวรรค์ เจ้าของสวรรค์ Pas duk dalam tu, hum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Duk dalam syurga. Tempat lama, tidak ada perubahan gapo, tempat สิ้นสุด tak ada dah. Duk dalam tu. Itulah จุดจบ hok kita bagi orang mukmin yang duk atas dunia wak baik semua. Segala amal ibadat dia gapo saja, nah, untuk nak jadi molek. Maka syurgalah duk dalam tu, ha, syurgalah bagi dia dan dalam tu duk selama-lama dia. Dan ayat seterusnya, 27 ni kita tak usah wi adi lah. Minta wi jauh, jangan wi dok do dalam puak kita. Kita kata gapo sini? Wallazina kasabus sayyiat. Allah, dan bagi mereka yang duk usaha wak benda jahat. Wak benda jahat-jahat. Usaha jugok nah wak jahat ni, bukan duk dia-dia saja dak. Usaha kacau jugok, jago malam nyo mikir bicara otak nak wak jahat ni. Sebab tu saya kata wallazina kasabu, duk usaha nak wak jahat. Tak boleh buat jahat. Ada dia usaha nak sangat gak. Na'udzubillah, makan riba lah, risuah lah, menipu lah, ngenak barang orang lah. Macam-macam, deraka kok mak pak lah, tak dengar kata perkataan guru lah, deraka kok tua lah, ikut tu masuk dah kasabus sayyiat. Nak buat benda jahat. ทรยศต่อพ่อแม่ ไม่ได้เป็นลูกกตัญญู Mabuk kaya lah. Allahu Akbar kabir. Tak semaya lah, tak puasa lah. Semua tu kasabus sayyiat. Orang ni jaza'u sayyi'atin bimithliha. Supa lah, wak jahat so, Tuhan balas so. Tak serupa dengan baik. Baik, wak so Tuhan 10. Sekurang-kurang 10 patut. Nah, lebih daripada tu lagi. Tapi wak jahat, subhanallah. Wak so, Tuhan akan balas dengan so. Niat nak wak, tak tulis jahat lagi. Tapi baik niat nak wak, Tuhan bagi pahala boleh-boleh dah. Bawa pak, oh, berganda lipat kebaikan dia. Duk di atas niat dia sama mana. Bulat ke tak bulat. Angkat darajat dia tu. Tapi jahat niat nak wak, tak kira lagi. Tapi kalau wak, ha, wak so, kira so. Jaza'u sayyi'atin bimithliha. Seperti mana dia wak jahat so tu lah. Orang ni, Allah, wa tarhaquhum zillah. Wajah muka dia di akhirat esok tu hino oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hino. Muka dia tiap keruk, tunduk ini. Kita tengok orang kata hampir atas dunia bila pok leh nak dadu igat. Nusuk ada dia tak kita tengok kena muka dia. Lagu tu lah ahli neraka esok. Tunduk muka dia dalam keadaan hino. Wa tarhaquhum zillah. Allah, na'udzubillah. Dan orang ni ma lahum minallahi min asim. Banding dengannya serta akan ditimpa kena apa ni, tiadalah bagi mereka perlindung dari seksa Allah. Ma lahum minallah, tidak ada bagi mereka itu daripada Allah asim, mai duk nok jago dio, mai duk nok belo dio, mai duk nok tulung dio, mai duk perlindung dio, tak ado doh. Tak ado doh. Tanggung sendirilah kejahate yang mu duk wak atah dunio dulu. Gapo sajo bendo hok jahat tadi tu, tidak ada bagi kamu daripada Allah sebagai asim, mai duk jago mu, tulung mu daripada azab Allah Subhanahu wa Taala. Ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an minal laili muzlima. Allahu Akbar. Muko mereko hite lege. Allah, na'udzubillah. Wujuhuhum muswaddah. Tuhe kato dale Quran. Wa yaumal qiyamati taral ladzina kafaru wujuhuhum muswaddah. Mu buleh tengoklah hari kiamat esok, bagi ore kafir yang tidok berime denge Tuhe tu, muko dio adalah hite lege. Auzubillah min zalik. Ni Tuhe kecek ore kafir, ore Isle pun kalu gi duk buat bendo lagu ni, lagu ni lah akibat balase dio. Ore Isle, jange duk usaho buat bendo jahat. Walaupun Tuhe kecek hal maso ore kafir di akhirat esok. ถึงแม้อัลลอฮ์ได้ตรัสเกี่ยวกับคนกาเฟร แต่ถ้าคนมุสลิมได้กระทำสิ่งเหล่านี้ก็เช่นกัน Nah, muko dio adalah gelak. Lege. Auzubillah. Allah, muko mereko hite lege, seolah-olahnya ditutup dengan beberapa bahagian kegelapan dari malam yang gelap gelita. Seolah kato muko dio tu tertutup denge satu bendo yang gelak, hok waktu male tak napok gapo tu. Allah, cubo khaya lah nok jale lagu mano. Mako akan penak petak situ, pege situ. Seolah kato, ma lahum minallahi min asim. Bagi ore baik, nurun, cahayo ado dio, pelito dok ado di akhirat nanti. Bagi ore jahat, Allah, gelak gelito, nok gi tak leh. Dale keadae hino oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mako ore ni, ulaika ashabun nar. Mereka itu adalah tue nerako. เป็นเจ้าของนรก. Supo jugok ulaika ashabul jannah ayat sebelum ni. Dah ni pun ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun. Mereka kekal di dalamnya. Duk selama-lamanya. Bagi ore kafir, na'udzubillah. Nerako soh kato kito nok gi tak, nok gi pege, nok gi jamuh. Allah. Tak tahe doh tu, apatah lagi keno gi duduk dale tu pulok doh. Na'udzubillah minan nar. Itulah duo keratan ayat pado pagi ni. Balase bagi ore baik, itulah dio, dan balase ore buat bendo buruk, bendo jahat, itulah dio tempat nerako, dan dalamnya kekal buat selama-lamanya bagi ore kafir. Itulah saja. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Astagfirullah. Astagfirullah.